ឡូវហ្នឹងដល់បោសរុបសន្ធិតែទៅចោលកន្ធិនគេហ្នឹងវាអស់3កន្ធិនណាតែដល់វាជន់ជន់គ្នាទៅរួចហើយកន្ធិនគាត់អាត្មាហ្នឹងតឹងថ្ងៃណាទេចាំគឺសិនញោមមានញោមខ្លះសួរតែកន្ធិនថ្ងៃណាអាត្មាតាមសុំតាប់តែពីព្រោះប្រហែលឆ្នាំនេះដើរបាននៅទេកថាវត្តហោទេតវត្តគេហ្នឹងសំខាន់គឺថាញាតញោមគាត់និមន្តវត្តខ្លះហ្នឹងគាត់ថាតឹងតំណឹងភ្លាមលោកទេមន្តភ្លាមចឹងទៅវាប្របាកហ្នឹងអាដកពាក្យសម្ដីហ្នឹងក៏វាពិបាកយើងនិយាយអីឲ្យវាប៉ិតចឹងហ្នឹងញោមណានិយាយអីឲ្យវាប៉ិតយើងកុំនិយាយបាត់តៃខ្នងជើងអានឹងវានាំឲ្យមានបញ្ហាហើយឥឡូវនេះដល់ឆ្អែតគ្រប់គ្នាអញ្ចឹងទៅដូចរៀងសบายចិត្តញោមណាហ្នឹងហើយបើមិនសូវស្អែតឆ្អែតវិញមុខបាច់យេទេទៅខាងអាត្មាគេហៅមិនសូវស្អែតមិនសូវស្អែតហ្នឹងហើយយើងចេញអស់ទៅខែងដែលឃើញមុខឡុងចន្ទថាលើឡុងចន្ទថាលោកស្អាតជាងមុនណាខ្ញុំស្អាតជាងមុនសជាងមុនស្អាតជាងមុនតអស់ទៅណាណាតប៉ុណ្ណឹងបានណាខ្ញុំកុំតបច្រើនពេកណាណាឡុងចន្ទថាលោកវាថាស្អាតជាងមុនស្អាតជាងមុនស្អាតមែនទែនឥឡូវនេះណាស់ណាអវយវ័យវាចេះតែប្រែប្រួលញាតញោមវាមិនឋិតទេរហូតទេភាពស្រស់ស្អាតហ្នឹងក៏វាបាត់បង់ក្នុងពេលណាមួយអញ្ចឹងវាគ្មានអវ័យដែលឋិតទេសម្រាប់យើងគ្រប់គ្នាទេអញ្ចឹងមានជីវិតរស់នៅយើងជាប់ជំពាក់នឹងរូបកាយហ្នឹងក៏ពិបាកដែរអើអាត្មាញោមបញ្ចូលថាស្អាតអីនេះអាត្មាមិនចូលទេពីព្រោះដឹងមុខខ្លួនឯងហើយគ្មានណោយទៀតទេណានិយាយមិនសូវបដាក់មាត់អាគេជេរក៏ច្រើនអាគេស្រឡាញ់ក៏ច្រើនប្រហែលថ្ងៃមុនអាត្មាចិត្តសំដែងធរយឹងអាត្មាបរោះតាមអ៊ីនធឺណិតតាម YouTube អីណាមានញោមនៅអាមេរិកផ្សល់មួយសល់មួយថ្ងៃញោមនៅអាមេរិកទេមកថាទេស្ដាប់ធរលោកចាស់ថ្លៃដូចសុបាយចិត្តដល់ហើយកថាណាសុបាយចិត្តអើយសុបាយអីលោកតាន់ភ្ញាក់ស្រួលពោះហ្នឹងទេមកសុបាយចិត្តថាក្តៅអើយក្តៅហ្នឹងតែសុបាយចិត្តបបាក់ចិត្តចាស់ចាស់ចាស់ស្រុកគេមានពេលនៅអង្គុយនិយាយដើមលោកដូចចាស់ស្រុកខ្មែរណាចាស់នៅស្រុកខ្មែរខែប៉ុនខែទៀនក៏ទៅប៉ុនទៅទៀនទៅរួចពីប៉ុនពីទៀនជុំជុំគ្នាមិនហើយកូនហងអាមិនហើយអាកូនខ្ញុំមិនចេះអាកូនយាយឯងដូចតែគ្នាកំណត់អក្រក់ដូចគ្នាចេះចេះចេញអស់ហើយហើយដល់ចាស់ចាស់ស្រុកគេខ្មែរយើងបើទៅស្រុកគេអត់មានដូចយើងបានប្រជុំគ្នាអីរាប់រយអ្នកចេះទេកាត់មានទេញោមអញ្ចឹងបានញោមញោមខ្លះគាត់ថាកណាតាចាស់កាលណាកណាសុំមកខ្មែរវិញហើយពីព្រោះនៅប្រទេសគេហ្នឹងដូចជាប់គុកអញ្ចឹងញោមបើតាមស្ដាប់គាត់និយាយតែវត្តអីចង់ទៅគាត់ថាជីះឡានលេងមើលញោមមួយនោះគាត់ថាបើចង់ទៅវត្តជីះឡាន8ម៉ោងអីនោះហើយមានញោមមួយនោះគាត់ថាវត្តគាត់ចិត្តដែរទេជីះឡានប្រហែល4ម៉ោងដល់ហើយហើយ4ម៉ោងដល់ប្រហែលពីតកែវទៅបាត់ដំបងស្រួលយ៉ាងអន់ក៏ពោសាត់អញ្ចឹងមែនទេញោមហើយយើងខ្មែរនេះគាត់ថាពីតកែវទៅពោសាត់ដឹងប្រមាណ100វត្តណាអញ្ចឹងសំណុកសំណាងញាតញោមសំណាងណាគេហៅថាទេសៈសម្បត្តិកើតក្នុងប្រទេសដែលមានពុទ្ធសាសនាមានពុទ្ធសាសនាគេណាអត់អត់កើតក្នុងកាលថាទេសៈវិបត្តិណាកើតក្នុងប្រទេសដែលអត់តរធាន
Phật giáo sanh đôi chia cả lại có cả lang này và Phật tử giáo sanh tập bốn Phật tử hiện tiền này ba lại nấy có mình sâu chỉ miền ca có rụng và Phật tử giáo sanh khẳng đại đôi chia tao chỉ bài mau chia chia đôi dương đi với nhỉ tao chỉ sập bố đôi dương đi với nhỉ đó là cả lại cầm nao và ăn mỡ ăn sâu miền tì cho nên cha bà đang bàn bằng bình tĩnh mà đo bình tĩnh mà đo đó là mà riết riết nó khang khang đi với cho nên là nghe ấy ở vậy đây thả dương vì sầm nang nó sầm nang cao nông bình tĩnh đây là, miền bậc Phật tử sát sanh miền bịa biển bờ đại hay sầm bồ tử đào nhạc prai nè trên nè đăng trào na sầm khmai dương đi rồi lụa môn bát tư rồi lụa cái đôi còn lau còn đo nè ông một vẽ đâu một vẽ lụa nè tê lụa nè sầm đai nó còn trào miền cứ đúc đúc chiết em của miền chu của miền prai của miền chẳng ấy nên đó lòng chân thà đấy bà em hay có phải tao chỉ bà em nhận được nên cái đó ấy chấm năm chấm nô chân nhận nhôm mắt đôi kia tiền nhận nhôm khác chỗ chân che mùi chỗ chân chọc mùi cái đấy áp chia sai ở đôi kia sớm bay để lúc tê sana lúc sầm tay nó có bị bạn có chân vì bố nhận nhôm khác còn thà còn chơi hao dùng nội năng nè sầm đai đâu sầm đai máu còn thà đang bọn lột xây một tê thô năng thế thô cái chơi hao còn tê chân ta à đâu bên lột sầm đai đâu việc liền trả đâu cái thà ê bọn một tê bọn ai thì không biết chọn sạch bọn anh đây cái thà dân tiền cái nếp con chân mình trâu thì ấy đó là sầm đai ẩm long cam bị thi bom năng đâu đó là chạm sai nông sạt than đi bị chút sạt ta nè cái này đai là bà tham ma tha mình chọn ao lông tây hạ đai lúc cùng sạp à đai là đai lúc chẳng mềm này nhộn nè ấy bom à đai là đai lúc mình ao tây hạ đai là đai chẳng bề nữa nhau dây chanh mau ăn nồi tiền bón và bò ở đây là đây lắm miền đầu xây lên nó đùng bị chọc và bò tập ăn đó vì ông đại bò này nam miền mòn ngầu chua đó à nó tuột tuột nhiều bàn tuột lâu đó nó dây chanh từng mòn thì nó xông lên mũi thế mà chanh mấy rồi sẽ ra hàm mách bằng con mặt tê nó hỏi lên chanh dây chậm đó đang ấy nè từ đấy vùng nè bài kia du xa xa đã tay người ta cha đi chập rung quanh tặng đi sai bay nhung pro nè pro men tên đang à chẳng bàn tha nhận nhau mờ chẳng bàn tha miết nè na mũi đầy kì cóp chặt trâu thế xong bay để tham bằng ho miền ca sầm tay nó có miền chuẩn khâu khôi bùi dùng nuôn đầu tay thì chân liên đi bột sạc sàn à chân liên đi nhạc bùi nó chê à thma mà có nổ à lâu nếu mình nhạc chê tiên nhạc bông ta nhạc kể tạ thật lộn nhạc bao quả chả ra tay nhạc hạ bẹ mùi nhạc kê xê tiên nhạc cái nế cái thma ta khơi mấy thai chăng này cái chê lô mà có nô chê à thma ấy mà có nô bạ kê nô nâng à chê mà tổng thân ấy dân tôi chê cái thế tôi chê cái thế dân còn là khởi dân thà đó. Chê cái bên mình nằm nô nghề bờ sà xê chê cái mơ khởi tờ ngặt ngặt đang chăm chê ấy cũng chê một cái một ai như thế nâng vì pro sân tan là chất mình nuốt việc khóc nia chẳng nhiều việc khóc nia chẳng sân tan á sân đan sát cả bấy với tàu hồ cả bấy chẳng mê nè nhau ta cố với tàu hồ cố ai bằng nước cuốt có với tàu hồ cuốt ta à còn chê lốt với tàu mà đông chê lốt chẳng thử thế mà giang mà nên ơi mà lì lòng khá nè mấy thế mà đôi khá nè hay ở rừng kê này dây kê tha nè ngô bà chư ta khá ba là rừng kê chê kê tha nè
mình tổ rùa cao thế thế nhau tổ đây cứ tới hạt cái sợi dây chê chôn cao với cao mo chê tới chê nữa người ta riêng sâu sấy với anh đó nên là chôn cao chê hạt lên khắp bạch đây vân đó à, chê phải nhẹ tao chê chê đâu phải việc ban chôn chê là nhẹ phơ khỏi chê đai tiền tao ai bởi dân phơ thì chê về tái anh đang dân về phơ đai à ạt má có ra để chăng phải đam nhôm mùi thả à kê khăn kê chê với kê cầm cung tài sĩ tông phơ là ba nó nhôm chờ cái cầm bông tài sĩ đồng lớn này à cái không dương chê dương nhẹ mọt nhẹ co nữa nghe anh đang cầm bông tài sĩ đồng lớn à ai bây giờ lỡ tôi chê về với ba này thầy dương tôi sĩ đồng lớn nhủi về đài ai sai cô ấy đồng lớn tôi sĩ sai cô ấy đồng lớn nhôm nè nâng à chẳng bàn thà công khoa nhôm chư thầm mà này mà bị muốn khoa ta ở đường sầm tây kê sở xê điêm tam chê ấy nó thầm mà khoa ta đã cất dư dư tức ớt bây giờ rồi ớt miên bây giờ ấy sầm rạp ở dương cất nâng à bà hai câu luôn tập bi bay nhẹ bó hông nâu cục cổ mân bán ngay tùm rộm xâm tay dương này dây tâu nâng bê mân trâu cái chìa kê nè dươi mân chọn gà ta chùm nói bác kê tờ tuôn dọc bán hay dương hà xa đây này dây tâu chọn ôi kê mau xa đạp dương mà rôi phía rôi mạch bác bà nè khá lạc mau xa đạp thôi chân bân à khá lạc mau xa ngom chăm đạp con tụ chăm ôi con tụ ấy vần mẹ bạch đôi cái này, đôi nhiệt nhôm đi, mau đi, mau chăm bương bục lòng chân thà cái này. Còn là mau vẫn đứng, còn là ca đã tàn bị mục. Lột tế là lâu tùm lẹ bà ca, ô hơi chăm bương bục lòng chân thà lâu mơ đó. Bài mơ mà giờ đây mơ đó. Nên à, chắc bàn thà nhiệt nhôm vẫn đứng, thầm tăng thà nhôm đứng, nó có lực xả lại nhà thầm á. Bạn chỉ nhôm chăm khơi mục chăng ấy. Bà nhôm sắp nhôm mình chạy mau thế thèm sắp đầy tôi chào đồng mò chạy tiền đấy bà nào mau bị nhôm đang ở nước đang thầm bằng lúc sắp đầy là mang làm móc tay chân với lõ chân ấy bà tao qua đã thầm á bà tao đòi vô xây tao luôn anh hốt bà bằng lâu không miên tay ra có không miên cô có không miên ấy có không miên cái đấy chân bàn tha nhiệt nhau ai thằng kia để dây tha lâu bao quả chả ăn tài lộn na chân thật đau bao cũng bao bây giờ scoot ở lộn nó bao luôn bây giờ thầm thấu lộn nó bao bây giờ ban đấy men men đang ơi mà bây giờ ăn khuôn giờ này ai còn chân thật mau à tham ăn khơi bị cái sợi dây điểm ta mà tham ăn nên dây ở nhân nhôm cần từng ăn khuya hay chăm chồ cầm bị thi bọn ở nhôm sẽ đập tịch vì bộ ba nhà hai nó tham ăn thấu được gì cái này dây thần lục nè tê sanh à lâu nung sát thần lục bọc prah dây ta put body sát là hỗn đà tham ma của họ youtube kê sơ sê điêm ta mà tham ma ai nay tê chẳng sát bọc bàn đại cha cha nè bọc bàn đại cha cha ai nhận nhôm nắng mấy nắng ăn khủng tận mấy mắn ai lục bọc nè mến con mình đăng ai nè nên người mến con mình đăng ai nè à mày tao đang tham bọc prah nó nâng à dân thầu dồn bọc prah nó bọc là bìm mạch à kênh bọc quanh hay có mạch à có họ thụt thô hay có mạch à chết bàn bọc à thầm à thầm lọc khơi chết đai bọc quần khlạc đà bọc cô bọc ca bọc mai bọc môl ô thơ chết ô thơ chốc đó là bê lấy bạc chân à nâng bàn bọc thì bà hai lòng chán thá tộc bao khăn à bàn bà rối chết tên này dây bọc lạc bọc lùng miền đăng dây ngân á hay đòi dân khơi chân cái dân mình tốt dân mình tốt rút về thai dân đi bài bà chân mê này lùng nâng bàn bàn sầm ngọn ngân á chân dân thử bà tài cam bình dân mẹn thử bà tay bà đau chân thế nâng à cái này dây chê chê ấy bà thma chư tha nẹ nít mình mê nẹ can bột sạc sàn à thế thì bố phê chả ra được miền nhạc là nó bẩn lọc thật ai đôi nhạc càng bụt sạch ra đấy vẫn tay chôn nó bẩn lọc chạp chơn lên tô này dây bậc cách bậc khôi à, đôi chì bậc cô lạc là đây bậc bớt bẩn lọ ấy nâng bụt sạch ra dương nâng nếu khôi à, khôi ta hỏi nếu tao bán hỏi nó nhận nhóm lông này tên bảo mang ăn lọc bay nữa nữa này nhận nhóm đăng ấy mình mà đăng thế nên thật khôi thấy thật à, bậc quân khôi chứ có tao tao thử mấy
vì chọn rừng ấy mà còn khôi hết vấn đề còn lên ao bẹ con chỉ mỗi sạt tha bàn lô cả hết có bị chọn rừng còn thôi nhưng mình ai mau vì anh bàn xem bàn tha thế tập khôi chạy chấm khôi chạy tập ti ở tầng ơn nữa là ngày tập mạ là ngày chân ở tầng ơn nữa bền thế mình bền đi dây lập biệt năng bàn đây mình trầm trâu đây đôi tay ở tham ai giờ nam lên thật tay khla cái thật tay mà cần tró ta soi mũi soi tầng ơn cái thật chân và tham ai chân pram tha tay mà cần tró bảo soi mũi vô chờ chả soi nữa chừng pì năng tấu hay liền tất so pì năng lo tầng ơn à soi giống như vô chơi nhau chân mê này nhau tao từ lê long khné bạch bà là người lê lo mình bàn thì chân bàn tham một nằng mẹ nghề lục nhẹ tây sana nữa một nằng mẹ nghề lục nhẹ tây sana nữa có sợ nữa mền lục thì ai chứ có sợ một nằng mẹ nghề lục mờ nghề lục tha oi lục nhẹ tây sana nhẹ thật sẽ tận nhẹ bao nữa bị cha na khuôn ai đời cho bàn tây tư แบบครูนไอ้ทรัพย์เบาไม่เอาครูนไอ้บานตาเจ้าตลกจังเบนี่ยงสงสัยอ่ะตาเบาไม่เอาครูนไอ้อาหารลิงอย่างล็อกไอ้ห้องดูบานเจ้าตาเจ้าตลกนะนั่งจานาเบี้ยสมัยท่าเลี้ยงกูครูนไอ้อ่อยเชียร์นั่งก้มเอาเจ้าตาเมืองเงยลงไปได้ประดาติดอาธรรมะเคยกินสัตว์เสียธรรมะมันสัตว์เสียโตแต่บัดเตสนาธรรมะแรงไอ้อับตกดอกสายจีนั่งนั่งกรอนในจังตอบตลอดปนนั่งคลาดำใบกำอ้อยประเฮินตะเปลกรอยปีบวงเบียนเนี่ยคลาประเฮินนะโยมลงมันมอดประเฮินนะนั่งสัตว์เซียมดามมือเงยซอบกรุบแบบยางถึงอ่ะไอ้ใบยืนสัตว์เซปีอักรอกรอตอบต่อต้องไปมือเขยอยู่มันตุ่มนองจังยืนยีจังตะมองปังจมหอจังตะมองนั่งไอ้ตาเอาไปเมาไปจังตะมองเถอะดำไปอ้อยเบี้ยดำคลุนคลาไอ้บางมันจะจังนอปัดได้ปัดได้ปัดได้ปัดได้นึกปัดต่อตัวเตี้ยนนั่งไงให้ยังกลมกันท่าอีนี่ยังจังเต้ากีสอปกีอัดสลายทำไมมันได้ควอลตี้ไอ้เรื่องกีสลายไอ้เรื่องกีสอปนี่สกจัดเอากีสอปกรันปลายเชียงสลายไอ้สลายปีนี่เว้นเท่าล้อประมาณตี้โดยสัตว์สารนะเด็กคนเตะปลุกฮะเด็กคนเตะปลุกนั่งไปโจ้ตี้ตามปฏิกิริยาประรุษไอ้เต้ยันโยมเลยนั่งไงโดยเปียจ่าท่าสัตว์สาวสลับบังอับประรุษจังแมนเลยนั่งไงนั่งโดยครูยังไงอยู่ครูบัดท่าเราสงัดปีเนี่ยโกนซะตำโจรใจอ่ะโอ้ยไอ้เนี่ยขมิ้นน่ะเอาโกนเถอะบัดเชิญไอ้เชิญลังดาลเปลโกนซะตัวปั้นเมียนเนี่ยจะง่ายกี่หม้อกูนะโอ้โกนซะขยมมาบุยนั่งยัยปีปันไอ้เตียบตะขะดาวหลอกโอ้ดกันเนี่ยยัยอู้สะสามปีกงสะครูนัยนั่งไงสับจัดมุกสักในยัยกับอ้อยบานจัดนั่งโดยไม่โดยขึ้นเนี่ยเมนไม่กงครูนเยื้องมันได้ยัยปีกงนักร้อยจังเมนเนี่ยกงขยมหล่อมันนะกงขยมกงลุยมอนกับบานมาไงมวยเลยนะนั่นล้อมาคนขยมไอ้บานเบาหน้ามอนนั่งไอ้ยมลุยก็ไอ้แต่กี่ตอนงอปะละวะไอ้ยกไปเจอครบสูบปูแล้วมาเกยปลุกยัยปีปอยให้เงาไอ้ตักโดนเตะเราคงปะได้ยัยปะได้เนี่ยเคยนั่งก้มไปเคยนั่งแต่ช่างง่ายยัยมอนนั่งปันก่อนแต่กับมอนเกยดังอ่ะวิญญาณอ่ะกุ้งต่างหายต่างอันต่างมอนก็เลยขอกับเมียนได้เมียนเจอก็เลยนั่งไงแต่แฝงจังปันตักอมก็ลิงก็เมียนได้กันเนี่ยโดยหาเราหาไอ้นั่งขวักทัวคันไตได้นะโยมตลกนะมันเศร้าคันไตประมาณนะลงลองจันทานี่อัดเศร้าคันไตได้นั่งไงก็ตะคันไตอัดหมดอัดตรอมเนาะอัดหมดอัดตรอมนั่งเวียนเมียนกะละติสะแต่อัดตรอมเบื่อเหมือนเบนเจตอัดให้ตรอมตีอย่างนั้นโยมไหมนั่งไงกะไรนะแต่ไทยยังไอต่อว่าบ้านก็ต่อคลาตือก็เลยนายยืนตรอมบ้านก็ตรอมคลาตือโดยโยมจังนะก็เลยนาแต่ถ้าอดหมดบ้านอดไอเมนเทนก็เลยนาอดเหมือนบ้าน
à nắng bà đào tàu hay bà đăng khôn chắc chứ hay bà đào tàu cái nè đang ngày cầm đôi bẹ môi người tha tiền sầm nấu sầu tụm nế sầm ma thì nhom kế khăn tay tỏ cho nọ chắc nè tiền sầm nấu lắm à mày biết tiền sầm nấu nhiều ôi là bà thì hay sao lắm miền tây là ao là bà hộp sao hay ao cái đấy ở đây là ở nè vậy chẳng tiền sầm nấu là chẳng men ao tiền ao tôi là sao ấy chẳng ở bờ na delta hồ cao ai cao đâu chẳng ai đâu ai nấm ở đây chẳng bà tham ma tài tài này dây rừng khla ai rừng nó bị bật bạc cọt được nằm phun sầm ở bờ đại ban mau phê chán cứ bầm mai bầm màu lang được tè nhôm khla nâng bạch tha nhôm na bên là đang nấu sầm ở tham ma bà nè bầm màu lại lang màu bật về chút chung hay khơi cái tàu coi cam chả đau một ao thì yôm yôm là na tiếc pi gặp liền hay khơi cái đà mau những khai cái sông ấy thì còn là xuống mấy tới ông con mau pin pin mấy tới sông sờ bái thì ban ấy khai hai cái miếng ấy tay con anh cái miếng ấy tay vậy chơi mau thôi đôi kìm đầm đầm bên cái chòm bắp non cái chạy hầu bắt nó ăn tay ao kì thì ai bà san chia nẹt chết nẹt khang con cái mau bị ngay vững ô bà về đây mà ở đây mấy tóc bàn ấy khắc mùi bà đồng bàn đom một thầy ư vậy hưởng đồng bàn chẳng con anh mau ngày muốn comment ngay tới mùi ơi sọt về chắc đồng bàn mùi ấy tây má mà ông xa mùi mà bà chọn gì bà kế đó mà ông xa mùi mà đòn đã đâu ư ngày cái ngày mà bàn nhà ông phỏng về mùi tiết đang lo mà chết mùi nè nó còn sâu xuống đai mà được khởi được bàn bị kề chẳng không chẳng mê nữa nhung dân thấu che chai kề nhung nhà chân nhà khang ấy chân má ấy có phần mềm trên nhà mềm ấy tê phần còn thả nhà chân nhà khang ở má có mình quạt đại tê nhà chân nhà khang ở má nó đời tận đây nó cứ mau lê nha ai dụ khla nó bảy năm phần mau buồn phải âm nè mau chạy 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 chân tư miền là bò ấy chạy chạy chân tư tận nọp chơi ngay chân sầm tay thôi ban xa đọ ban ấy tư tay ban bẹ thế tham ăn nung nàng ấy tay score so được đọ cô ấy coi chân chết tay chạy chạy tư nè bị pro dương cầm nành tục thử ấy chân mê này nhung nàng cầm nành tục thử ấy chết tay chạy kỳ tật toàn hồ cáo toàn đâu lọ ở đó khâu dây hai bàn ao kì vẫn là mấy bàn bông cho đó chẳng mê này nhục đôi ạ tiền sầm nó là nó là rồi bọt xóa là rồi bọt nà để xóa bàn ao kì nó về bông về mấy sâu bàn cho đó rồi bọt anh hôm ca đây vẫn chẳng bờ xanh chỉ chẳng ao nè nè dịch nhôm bị chà nà chơi bàn màu nâng bông nâng ao kì dân thẩu bay chai chỉ bì bay chạy dân đăng ra là bán bay dân hốt qua hôn mình ở đây à lâu dân bay chạy chỉ pi mà dùm rai đi chun nè chân nè khang mà dùm rai đi tung crom kru sai dân chăng ấy nè anh đang lo nè nhiều bận khai bận chăng ơi bom bom mau si san sao mà anh chăng ao kì anh đang tiền sầm no là đài chăng mền này ấy đâu khôn ông tiền đâu khôn ông bờ sâu đắp nữa miền sầm tai chỉ biết xét đâu khôn ông thua anh nàng nữa nè ao rập bò lỏ rập bê bán rập bò lỏ cái này nhiệt nhiều lúc sông tay nhé nè ao rập bò lỏ rập bê bán rập bò lỏ à lâu giờ tôi một mình nè ao rập bò ọt nó rập bê bán rập bò ọt chân mềm này bây giờ ao rập bò lỏ bán ở đây còn ở đây lỏ ai chân ấy bán con mà xa tôi lòng chẳng thay vẫn sẽ lỏ thôi là người lỏ mình ăn thế là o nhiều nè nghe mai mấy dìm sáu trăm tám tại đồ mua nô với vân nè chẳng mọi cái lớn cá nhung nè nghe chẳng bàn tha nhiệt nhung dân ơi rồi bao lỗ bàn nó còn là o chẳng tài ai để dân ba ao rồi bao cái on bàn một vinh có on chẳng bên bên nhung rồi bao on bàn một vinh on ban mó à cồn on thọ ở đâu bỏ on ban cồn mó à cồn on
bà đây à bà đây on bà buồn nó co bà buồn on nếu dây hưởng on dây on mà không lê mà à bà dân thọp ao rồi bà na on on rồi bàn bà vĩnh co là bà on bà vĩnh chẳng đại đôi chỉ cồn on on pê thì mà cả má ở riêng sâu che đắng đó là che đắng tao đặt kê đặt ấy đặt cho mà cái này phì phơ mấy chê lô sa tài chào thắng chiếm à tham ăn tê cả chúng bắn bắn tìm môi à tham ăn tê tao vừa à tham mà đá đấy dân thầu dây tẹt môn nhân đá dây chồng dây lớn cái vô video tham ăn bỏ họ cái đặt thà ăn chào thắng chiếm lòng chặn thà cái đặt mầm hưng cái rồi xê chê ô chê bà tham ăn cái thà ô đi bàn là bay à cái chui dân bàn là bay à nè ngay bị pro mình nuôn á bà kê mình chê kê mình thá kê mình này dây kê chặt tóc tham mình nuôn nó với ớt nơi á chẳng mê này nhở mình nuôn với ớt nơi tăng miên say thấu này dây thấu chê chẳng mê này đò lòng chan tha đã tâu với thấu cho ăn vào mát sụt với nó với chân tay tăng lăng ngó mà chê ai sẽ chào thằng chiêm lòng chan tha mà mơ không mạnh cái sợ xê hay đấy là sao ấy nâng cối là sao ấy cái thật tê đăng tục khăn ở mấy nhưng mà thma mình khăn thế dây trăng ớt khăn thế bà thma khai cái khăn khai cái chê thma mình dây thế dây trăng mình dây thế bà là thom đa thơ nè tê sna bà kia là dây bạc bà sà tha ban lô kia ai kia là dây bạc bà mơ ngây bốt sà sna ai dương nâu dân chỗ cao không có sát sát này bây giờ mình cà phê sát sát này cái chế tạm chặt chẳng không ấy miền đình con khá năng lô khẩm bằng mà thầm mà thầm lô cha hơi cầm to năng phụ vi ấy phụ năng bằng bàn tê ấy thầm mà thầm có na dân thương á bằng này dân đồ tạ đây là bằng to tàng ở đây vì bố bà đáo con năng khá hơn bàn vì bố mai âu ôi tù thư ca nhóm kia hữu si ban lui ban ca ỏi tăng con mai ông bên ỏi thì chê lộn là chẳng nên là nhôm á chê lộn mơ nghe lộn ê chăm đôn ta dân có rút xả lãnh con xa xa na có rút xả lãnh bật xăng ê chăng ê đòi dân mơ nghe chê bà chào ê chăng về lọ trăng nà mơ ê nâng bình nông bà khôi bùi khôi bô nê nhôm bìm trăng trâu thê nâng cơ đoàn đẹp pram chăng ê ỏi ở rộng bò ôn nê nhôm á đó bàn con máu on hào lên lư nó bằng vậy ấy sắp prap ấy mình tam anh đang tiền sầm nó ao rồi bỏ on bàn bỏ on chứ mùi tiết vào đây on mấy bàn bàn vào đây on nhôm thọp ao rồi bỏ on không sai bàn vào đây máu on chẳng ta vào đây cái cục khné cái khom ổ khom si lôi cả bạ cả ao cục quần cái chòm tai vào đây ấy phật lang châu nghe lang châu cái chân đu lì bông, cái lạnh đu lì cao ô bê tùm nê khmien nâng bà bạn chân hay bà tha bà bôn on nâng bạn dây bà bôn on bà tha bà đạo bà đấy ô mình thòm bà đà thế nhung khlan mến tên mà nâ bà đạo bà đấy đâm dô lấy xâm lạp bà đấy chào lên mến thòm bà đà thế bà nà bà rong khối khoản dây khnê nhung bà nước srei srei bà bôn bà tha khối chắc dây khnê mà lôi vào đây ai ao tung ao tạ lũi lên bia lên như ao đó ao ban đấy khang đâu đó mền khang đây thế này nên là khang đấy sót tận đẹp bông đẹp tiền tê chẳng thế dừng liền lẹ bông vừa bông vừa tiền nâng công chạm thả rồi bỏ xa lấy bản ao ấy công nhiệt nhôm dừng từ trên lẹ bông ấy chẳng từ sầm đập sầm răng lấy dạng ná ao vì tàu chỉ sầm mây tiền tiền tài và sao bị xe chẳng từ nè tôi chỉ miệt đa bay đa dân chân thưa tiên chỉ mùi con nó ban bôn chỉ mùi mà sáng ban bôn bắn nắng chỉ mùi mai âu lớn nắng tiết nè sầm khán cứ dục chân tục đặng chỉ mùi con ở bên tên là đến hộp chọc ấy nâng đôi chỉ ngày sau ngày ấy nâng coi chân ta nhiệt nhung ngày sau ngày ấy nâng nhiệt nhung lì lột chẳng ná chun mai chun ở vì xa rồi hời đó đôi thà sầm lo ăn chân tớ chun mai chun ư chun mai chun âu bị sai hỡi chun mai chun âu bị sai hỡi
dân đô đạc xa ai có vua tù vọt nên nè dân ly lôn ơi vừa xóm chân tử chân mê nè cầm lên ngày xa lá ngày nay ngày ngày đạc xa rạc lóc ấy anh à tôi có ba mai bị xa âu bị xa cái đấy nè này ngay chắc cố nè cả đá lấy đã ơi mai tục ơi mai anh đang tục ơi lố cái đấy anh đang tục ơi lố chẳng nói dân nhau mà bàn tay ơi xong mốc ba bằng cam mai nưng ban chỉ côn tục ơi cả ba lắm ba bằng cam mai nưng âu nưng ba bằng cam ta nè cao con ayu của môi phân snap con của si già cả đá ra là có họ ai công si con si của tôi với cha hai tất có họ ôi con tôi si già lại mình chẳng ai nhận nó ngồi xoắn bút ba bậc cam ôi toàn hoán khơi nhỉ đó là về cha tấu con vì tôi có ba thầy ôi anh đang về xoắn thì em plem chẳng nên chết nhiều mực đẹp đẹp con này công si luôn si có ba với con á nè xì cái tôi nè chạy hai tấc nè con chạy hai tấc à con đuôi chèn tàu ơi ai cái tôi miền sai như thế sẽ ăn đó đó là về chạm vào với miền ấy là này chăng anh cả đá cả đá cái đạn sạ vô tục vòn á tục cả ba là ơi à cùng là cái thằng mà anh hôn cả ba là mai chạy chỉ mỗi thốc nâng song sạ cái chân mình đòi riêng vậy nè và này giang na công nó nhân nhung mười con thay toàn con ở bàn và ồ ấy tiền nó người riêng lẻ bằng tinh tập bốn lối vườn tinh đôi chỉ mà xong luôn bàn là bàn ấy chân bàn là bàn ấy nhưng bàn bàn bài chân đó nó dành nhôm đang đặt bàn đấy nè đặt bài bàn luôn nâng vậy bài bàn luôn nó là thưa má tê sa na nó bạp kỳ nhật ta được nâng còn con ta nè ngay sloan chung nè nhật nhóm miền ban từ đặt bàn đặt bài không bàn bờ sông ấy đặt bài không bàn lâu ấy ngay xong chung miền ban ấy là ngay từ tham ăn ấy cái đặt chân tới thọp tê sơn ai vậy tới nhật nhóm mà đường nắng á đòi vậy chọn vậy lá về bạc luôn ấy vậy à đường vậy khá đặt bài ban lâu à lẽ tàu viêm mặt tàu quay ban lâu ngay bắt ban chung khoản nó quay ban ở tham bún đấy bà ta mà chân khát đáo cho mà cầm rôm ban đây vẫn nữa vẫn chớn đâu ở đuôi khuôn đâu nâng à đạm chốn đôi ba con bị chơi khỏe bệnh đấy nhở à ngay họ ban chung nó tích thật mà vậy lên đâu ấy mến trang thế à du đom bay đom bún ấy xa tiết nó bên mục ở khoảng đôi nhôm này đấy ấy lên mày ơi lên tên mến đó dùng đâu tại chân nên đi con mà tàu hồn đi con muốn nó toàn tập bàn đã bái rồi đã nó men trôi nè ở trôi mấy cái kia mình đắng khmê nhúc một bay về phía này nè đào lập chị ngơ người nè nè ấy mẹ mà đẻ nó buôn nè nhận nhau buôn nè vẫn là mến chặt tê khmê của bông bạn về nội thất chứ ôn mấy tàu quay bạn lâu rồi chứ cho bờ đồ đặt chỗ cũng vẫn viêm chỗ lẽ tàu viêm tàu mỏi quấy thua bờ đồ bay nắng ta mình chắc nhau nè đồ bay nồng nắng ta ta lẽ mình tàu mình quay mọt nắng ấy còn sman ta bàn nó mọt nắng còn nữa còn đặt tô bây giờ cái đấy sầm nàng á chơi quay bát bà quay cả ba lô với nhau ấy con thôi tao quay to mút chẳng bền đấy nhau sầm nàng á chơi quay bát bà quay cả ba lô ấy đấy nè mà tay chinh phơn mà chơi chinh tao câu tân đúng không nên người tên mền nhiều mình dậy lên thì tên mền ngày ra bát lòng chung nè ngài ăn một ăn trăm món mà nó bền thò mà đa đấy đòi thằng buồn nè nó quay bọt ba đó mà nó ba nó bền thò mà đa và ba spawn và cặp quân đó chơi ba đại uy long anh cũng đã là số chơn đôi nè ngài chân cầm nè nhớ nhóm tiền sầm nó sál sál ấy sál tùng nề
ta xong sát lên anh ấy chạm tầm nơi nè ngày chạm mày cả thôi ê chứ bạc lo hết á đằng nhôm na đi đông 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 nó mình ăn đấy nè nghe cái này thầy má ngày nay chạy bên đi tới thầu tổ tên nó phải cả ba tiếng nhôm á ngày nay chạy bên đi tới trâu sầm đai nó phải cả ba tiếng chẳng nhôm nhôm đại ban tu sơn na tam thuê tam ấy nứng bà chồng sơ xê chê bị chào ấy chăm kê tì pi nó phải cả ba nhôm sơ xê chê bị chào tiếng tàu lòng nhân tha ắt ba nhà spa cùng trên địch nhà nhôm đòi tức chặt ở đây dưới đây nhôm nè ngài mẹ nhôm tứ đây nhôm bề tê đây nhôm chính mình nè ngài xa nhôm này cái nè ngài mình chưa có ba rồi à sơ xê chê xê tha ở đây chưa có ba rồi nè sầm khán cứ sầm khán cứ ấy nhôm nè ngài cái nè à tiên sầm nào sao tụm này cái xu ta sầm sao lại ở đây chạm tụm này chơi vậy toàn tụm này bạn ấy tụm này chào bay nó luôn chọp chụp mùi cho mai ao cái tao nói tụm pin mặc khai nhà ơi mát bơm mơn cho con kê bay nữa mặc khai ao mát làm đập mơn miền đây chồ tao nhiều chồ tao bạn là biết hôm nay giờ nghe cha cha còn cắt chân mình đánh bị chào thế việc mai dưỡng trần nam này dây thà sảnh cốn ba nó mặt tao ấy sảnh chào bà ma nhung mặt thang á mặt thang hay mặt tao ở na thùng chiếm mặt thang chào chiếm tao không xà thu nhung à tham am đai là khơi thang đai là khơi chụp bát thang nhân nhóm coi chụp bát thang ấy chụp bát thang đâu khang là tham á à kì thưa sầm rắp tụp bộ à nè nó nghe kì đây tức nó nè à nó cái hao chụp bát thang nè nghe ấy đó là pê sờ lạnh trao mặt thang nó ban này sờ lạnh trao mà chụp bát nó nghe còn bay ấy co sờ lạnh trao mà bay trốn nè nghe bên tham à thai chơi bàn trâu sờ lạnh côn mặt táo sờ lạnh trao mà lan vì bố say say còn nó khơi trao đây chẳng mê nữa ơi ta tâu có lại na khơi những tầm nôn ta chú chào anh đang bàn say tê tâu bọn kì lấy cơn mơ chơi mơ sá đam mơ là kìm khơi sá mộc sá lá bao thịnh thông tích dùm lùi vô sá lá đang gặp báo chi hình nung nhọt lút khổ nông nâng khổ dù cơn nèm đang cái thai dù sá lá lùi vô tam bất xe nụ mà cao hay chi hay dù tời ná ơi cháu nông tiệm mà anh buôn ấy nô chẳng bàn thà nức khơi cháu sá lanh cháu chứ nên chỉ cao thma ấy đi cao dì thma mình toàn khối nữa dì thma sá lanh thma nó nhung dì thma sá lanh thma bóng nè ấy bà chê à thma chê sá tạp bay chung chê đó đi thma mình dì lấy sáu dì dì rừng bật ở thật khăn chê sá tạp bay chung bắn đó là bê tôi nà mòi nà ấy tôi bọn này nà chăn tha ơi mà bọn mùi dê cháu nế tao bọn mùi dê tao thơ ấy dê tao chui vô mà bỏ dê ơ ngớt nhung ơ chui vô mà bỏ dê cà dê mà nó luôn á ơ ngành ọm hơn nhung mình hòm nà đi nè nè chẳng hoàn tha ô bà dê mà đăng tha chào và tha mà đăng tha chào đăng tha chào sầm nọt nữa nè đăng tha chào sầm nọt bu đăng sầm lạnh giang na đi dây tha mà nữa chơi bà chào tha mà khăng chiên kê đo sầm lạnh chiên kê vậy nè chẳng được vậy anh nhận nhôm gần bờ con có đôi khné nhôm con dương từ có đôi khné nhung nhôm ai sắp con na bơ nghe con na bắt đầu là ti bông phớt nhôm ai cái con nó ngon rủi chứ chẳng mên mên nhiều đôi chỉ làm mơ nẹ mên bà con pi bay gà chẳng đầy bà con pi bay tà bông bà con mùi đó là bèl bà con mùi hai nâng vì chả tao vô mùi tiết vô mùi tiết vô mùi tiết đó là bèl ti bông phót khluôn thật lẹ khluôn chứ ai nông kê chạm bà đàm bọc bóng ti bông phót màu lơ cần đạp đáy bà con đào mình ở đây
chẳng bàn tha bà đam bà rong phong vô tầm mùi mùi ấy bàn ơi cùng tràn phê dội chê khám ác lô phong lô còn toàn miên ấy mùi đi buộc bà đam đọc chân nam ấy nè mên thò mà đà tư nâng à bố tăng bị chân nam bị bọn mùi nè mà đó là lâu nế nhân nhôm cân mơ chê ọt chê tròn bàn nè tàu sôn môn ca mà đón vườn bốc mòm nè bạn sốc chất ọt trăm á. Thế nế. Bà ta mà chất khát áo cho ngà thẹt côn gặp lo nổi ngọc chôn tục ca luôn ai mà đo mày vấn á vấn á. Sốc chất á, ọt bàn á, dân nhôm cần mờ cho. Sốc chất sốt bà đá ôn mục của ngon lắm. Mình hiên mương mục kê thế. Bà nà xa môn nó, tệ ở sốt sốt môn nó mương mục kê sạp à. Kê dây sắp sắp kê thạc. Cái gì phải bắt đây cái tháng lâu các mơ mốc âu cái tháng thật cái đau quá cho ngọc quay mình nơi ngọt lâu các mơ mốc âu ấy bàn nhiều mà nè còn chồng tàu còn cái ngặt ngặt đi còn mấy cái tha đến mơ mốc kề mà tham ăn mà con có mốc đâu mơ mốc ăn tham ăn đấy nó chơi tạ tham ăn mơ mốc kề thọ kề mơ mốc ăn tham ăn đấy cũng chết cân hòn mơ đọt nữa chẳng mê này nhiều bờ mơ ta mặc kháng đó mấy mày đang thời gian mơ bị kê mơ dân ta nó mên mên nhiều được nè trong một xiếc xài lừa lộn lừa cô không thấy chẳng mên ấy nhiều vẻ bàn ta nghe xả to lên nè để dân mầm hưng mầm hay bòi nó vậy không bòi nữa hay miền bàn mà sao bong pi tơ tia nữa nấu bây giờ toàn cái nấu chăm chiu luôn tây do hơn chứ nhung nên à chẳng bàn tha nhận nhôm sál khla nâng sál đó tụm nê sál tụm nê đằng cá ban tụm nê nhôm nè với tội chliết chẳng mê nè tội chliết thôi bọn ao tiền đi coi chẳng ta nhôm chạm ta không chạm tụm nê tay tụm nê chân chạm tàu hổ sál chạm thôi à sẽ có đây slap đi ót miên chạm ta tụm nê ban slap thôi chẳng mê nè nhôm ót ót miên chạm pê đó là slap ban ta thấu slap nhà nó tầm nê thấu là slap ấy tầm nê hay ăn miên chăng thế ta đo pe đo là lấy cứ tao vậy đang ơi xây cái đây slap mình rong chăm dương chăng nè cả ao tiền cái đây vừa bon cái đây rẽ xa sơn cái đây công chăm đo tầm nê chăng nó nhôm á công chăm đo tầm nê dương nó ru đó đây thôi hay nè ru đó đây thôi hay hay chạm thật tầm nê chạm hồ sơ chạm tầm nê chạm chùa vót chạm tầm nê chạm thư bôn ở đây chạm mặt bàn đi chạm mặt bàn đi à lâu đôi cẩn thận nhưng mà chết đo là chạy vào xa nó đo là chết là bê na chạm thư bê na thư tâu còn chạm thế chạm thu chạm miên mà nuôi dân đăng cá bán bị chụp chạm miên đi đó ra hôm nay nâu miên cho đo được hôm trên chỗ là ham rồi hốt được nữa ở ra ham lo hết rồi, ừm chơi, có ăn sao nữa nhung, mà khai bị bay pon này vẫn hay nước mình tàu chỉ, có ăn đấy thế, khla pram rồi, khla bay buồn rồi nữa, ai rô xì lụ đồ nó bây giờ nước vẫn hay nước thả, có ăn mình có ăn đấy nhung, mình có ăn thì đâu ta có ăn chứ, ai bảy trăm đó là, group đó là có ăn bàn thưa bọn ao tiên ăn thì, sạp peng bà hai giờ mẹ đi giang. Bà xa mà xa một bộ ông xâm đầy chụp bụng bà rõ thọ bà lý bà rõ thọ bà lý chạm bà ông xâm đầy xa bèng bà hai dạ tà mẹ đi giang sát lúc trâu lẹc bóng rồi bó tầng ọc rụng giang hai tầng rồi bó rụng giang á nhìn nhộng nó lơ phai đầy dương nâng rồi bó rụng giang đầy dương mê nâng xây khlạc đầy thảo lẹc lục nông lôn nâng hai thư vô đầm nào tầng nâng xây khlạc rụng cái xâm chuyên sai co chun chiên thằng mình mía thằng mình spawn thằng mình đay cô có bay tẩn liếc thằng ngon cục giang hai tư ở miền nhôm này vô mà rồi mà đi mà cả mà sen tàu bàn thế bây giờ lo hôm cái tiêu hai đó nuôi mạn bên của bao nữa nghe đấy sắp bèn bà hai giờ thằng mẹ đi giang liếc bóng rồi bắt thằng ngon cục giang hai tư ở miền hướng nâu bằng người còn tao bàn thế cũng thơ còn ba ấy nữa cái đấy
hay nấu chạm thay che cho ăn miên bằng ông rong chạm bàn tới nâng à mà chờ đây ní mình che sâu bàn nà nà thế nhung nè che thô có slap nè ăn che thô hết tại chạm slap tiếp nhung còn che tập thôi nè châu wat tàu bay mà quên bay nhà đá có slap nè châu bay mà quên tập tế có slap đã cái này gọi là bị sa khuôn tay việc nghe nhôm đó bạn tao bay một bên bay nhà đang chạm slap đó của anh tao quật ngon mau quật ngon bị chơi cái đấy anh làm vô con đó ơi dùm nan đi bạn hai đi công nó nhôm mà là tham ái chơi tha tư ta chơi này dây hỏi nhân nhôm ban bây giờ sao tư à đừng tàu pin một pin pin nhà tay nó viêm ai thế à tàu pin pin một pin pin luôn tàu pin màu pin còn ai tay bà tham tham ấy à chứ bà lột lẹ bong ơi lột thai chứ ơi vọt đi việc khmer sát khmer thiên ai thế nhôm ơi bà tục nâu có bị trao là lui à tay nhôm bị ắt bị trao thế chạy trao chạy sai rồi lâu nhôm đã sai vô tàu pin tàu bà miền à tê đắt tàu vô đâu nhôm chạy cất vô tàu con lột tiền tàu thử lôi su thử lôi chờ thấy anh mùi lòng nhân tha thế đấy nàng ấy ông bà ma tha anh ma về nhưng nhôm anh khóc tê ông ma tha bà lô tha đôi lô về vậy á lô tha lô nhôm ơi chờ đợi na tụng nấu bò mặt đăng tàu na sky smile chụp nông vót có vừa ót chẳng hạn á tại bà miền này xong tiền đây nó có bài nó nhận trai kì tao rồi đấy tại bà mình chẳng thể thật tế bà ao thầm mê cho nóng còn ót đấy thì con ở lâu chè cháu đai cũng là cháu nhôm mà đã xả đại vô tông tông trai cháu trai ấy tao nhôm là nóng mòm khá cao tao nhôm ấy tế tại bà lô mòm hai chả ca mình bà nó không chơi là hết luôn ấy không chơi hết rồi nè nghe mấy nè nghe ở đây thế lục ảnh ở nhà thôi ta nhôm ao ấy tông mấy thế mình ba thế nhôm ban bon thêm tê du chẳng hề bỏ bo mấy thế nhôm nè nghe ở đây thế má chơi hình giấy ở nhôm sao tôi vào đường thang nè khát tàu bon sạp bình của mình bình nhà ta chơi hình giấy ở nhôm sao sờ bài tôi nữa và tam bên tôi bình những việc men bình nó về miền hai về miền pi lẹ cận nè à tàu bình bình và bình bình nó về miền pi lẹ cận nè lẹ cận nè mũi trầm trâu lẹ cận nè mũi tàu đồng hồ nè mũi lui đồng hồ khá tàu tàu bình và bình bình nhà đá có con tay mau tàu bình và bình bình nước đôi xa ta và đây chỉ cốn lột tha nhổ mà tục chào tê sọc chặt vinh tàu vô tận tiền ở chào với ấy nè chết nè khang hô tàu à đang mặc tàu bình và bình bình nhặt khâu đi đời sai từ lúc anh ấy nhạt mùi tiết tàu bênh một bênh bênh bàn tay ăn trầm trâu đời sai con tàu đồ hồ mẫu bọc con vô tàu miền chân anh á thầm lo nông thùng bọc hù rồi bọn á đập bê mau với lên sao thì dông chơi sạch bọn tìa gặp bà lên bay buồn sài bọn nó dù ấy đụng tìa hay bọn á nâng chắc nó nhôm vừa bên đi thế lâu mưa mong đi thân hà sắp ràm này tìa nhôm á nâng nắng tiền sầm nó sờ tụng nề vậy tập pi nâng bàn tiền sầm nó sờ tụng nề chạm đòi tụng nề mùi pi tiết sầm ma thì nhom cái khăn tay tôi cho đó pi nắng chạm đòi tay nâu pi của bà à lâu tay nâu nít pi tay nâu nít tiền sầm nó sờ tụng nề tay nâu pi của bà sầm ma thì nhom cái khăn tay tôi cho đó lâu cái đấy thì pi chạm đòi tua sơn á nữ mà đông vật ọ dùng vật ọ dùng sốc bì gặp bác khai tạc cao ở nhiệt nhôm trong tôi sáng nay đã mơ được tạm phê cho thầm mà bật to lấy nó nâng à cái nế nâng à hãy bọn tẹo cái nà nụ bật tiên khu vừa rồi thằng ngày nâng bay chân năm miền cao tư cơ sol chun đò bọc bà ca đây chôn đời bàn lẹ lục đi tập can lục khẳng mục dương mặn đăng thả con tư bật đệ xoan thị tà na tư nhiệt nhôm bần tài thực chất dương chỉ nét sản lãnh của rút nét đại mến ôm bà ca ra bố cư chỉ đôn chỉ ta đại con thơ lập mến con bầm lạnh bởi lời dương con nông mến chỉ vất dương thơ vơ
rồi thả bon tiên chỉ môi con chun sẵn xong và đẹp bay tưng nông chùm nay lôi cạp bạc các con tổ túl vô đòi tòa đài bàn cái đấy nên à đó là bên con ở chỉ vật tư miền tây thừa tiên chỉ môi lộn là miền sầm đập bay ở tư đó là bậc ca này chun hãy niệm miền sầm đi mình bậc con thả nẹp bú mà bộc tề lúc dây lúc ta đây chính là ở xa sao pram sao bầm bay ấy nữa nhật nhung chun xong phải đã chun ấy nữa nè từ từ và từ từ nàng à nàng vẫn đang nhật nhung thầy nè đại lộ tư nè đại lấy cứ nhiều mà chặt bọn nàng à thầy chỉ trong cao mà phiền sùng thay nó cũng chấm po ở trên nhung bọn đã tham nắng và tham dây đi dây đầm bay chun đầm đăng đo nhiệt nhôm đâu khang ở đây xem bọn chỉ bị xem nữ bò được tên bậc mình nâng bậc mình nâng cả nạ cam một cá cha vòn đặt má nâng bờ sông là cụ cha được cá bị kro khné ở đứng chiều chay giam đạo vòn đó là chiều chay giam đạo vòn lốp bậc quân sơn nâng ở đặt má nè xoay rốt sông bờ sông chuồn ấy thà mà nó còn mình đăng tàu bưng người na mình được mình đại bưng kế nữa đòi chân tứ miền bon say mình nè nè còn đạp tam phê nè tam phê tam facebook thà mà tây sơn và to lắm đầu ô xử lý còn khi thà mà bỏ hà đường bà cầu lên quan thà mà nó mà rối chân sập phẳng đâu đầu con đường quan mà bình mà rồi chất sắp răng đau khăn ông mặt đau mà rồi đồ là à lâu miền nệ chiêu nâng bà hai chi xàm sắp chiêng hồi vì bố xì mong bỏ chiêng thân nam bỏ chiêng xài phương bà cóp bỏ chiêng bù lúc bỏ chiêng dưỡng ai ta mà rồi tớ cứ ban bà cô lúc nó khăn ông vò nâng tay mà đò chân chiêng thì thơ khăn ông nâng ấy miền sắp bà đó sẽ chốn cái chôn hồ hai ấy bọn xa đây nơi khang ở xử lý nó còn còn hay bụng mạng còn chuối bàn tì đau nó sống ở cồn đá mà ăn bàn sống thì bên còn là bỏ hoa chứ bạp chứ bà con miền sẽ thế con châu đâu mà ăn chơi ô tiền thì mình chơi nhau mới tao thì chuối mà nhau mới tao thì chuối mà ăn thì dễ phiền năng thì bỏ hoa ơi mơ chứ chọn chỗ có châu mình châu có hỏi đời đường chạy dằm còn là cất bật mình còn là cất bật mình à thầm á còn là dây chì mùi dây chì mùi còn ở lâu vọt thầm á nâng cất thà cụ cha thì cá hay nâng gần nạc cam mà cá cất thà chẳng chiều chạy giam đạo vọt đồng bay dân cất thân ấy đối với sông nóc nâng ấy xua kê tớ pram rồi hà sập đồ là còn là bị cụ mùi còn mà mát bí còn lực hạt phò trầm trâu bị bùa rừng đấy mình mệt dân chiều sầm rạp ai cái chôn đấy cứ sầm rạp vót chẳng hạn đấy chẳng là lâu con có chơi đẹp là con có sợ bài chất thập pin chất năng châu lần đấy lâu cất thực mình nó ngay nhận nhiều cất bực mình đó là bây giờ ngay bính ban tầm đằng liêm thả lâu con prom chiều và kênh hồi chiều luôn trời ơi chỉ mùi con phong đà nhận nhiều đấy trời ơi chỉ mùi con phong này nè vì pro dân trai cho chỉ mua một lo là bao kia nó còn sắp đẹp bòn đè là ngày ba mươi đôi hà sắp đô la là ngày o cún bòn xây để men sơn đan để chất bậc kia sầm rạp vót sầm rồng bình lây nhà mình men sầm rạp mặt mà đấy cứ sầm rạp vót sầm rồng bình lây nè sầm rạp vót sầm rồng bình lây là lâu còn cam ca cha cụ cha thì ca ấy mặt mà bậc kia đầm năng tàu lốp lốp sầm bài chất thì bốn tấm cất bằng mình còn là kết phận mình bọn sợi nâng khó mà thầm mà này dê tớ có tệ sầm tay kia tớ ai cái phép thật ba ngày nâng kết ngày nâng ba ngày nâng chẳng châu rùm trời ơ thà bị lươn chẳng mê nâng nhộm nè châu rùm trời ơ nâng ai xông lực lạng con cơ sơ kênh lùng chắc rùm bỏ ông đây là dùng con trô sạch đặt nhóm gần à thầm mà phép lòng chân thà cái đây đại tài tài để dùng con tro ở đây đại tài tài sơ xe chê long chân tha tam thế ở đây nè
คือถ้าจูนจำนายปอนประกันจำนายปอนต้องอ้อดาวการปีกาสัมปันธ์ธรรมเทศนาเป็นเหตุบานสมาสมาคเนสมานโมตเนียนั่งสมานโมตเนียสมานโมตเนียการจูรุมสัมปันธ์สนมบัตจับปัญเนเอวัง